les entend, mais on ne les voit jamais dans la nuit. Contre le vent, ils attendent impatients, fous de rage et d'envie de sang. À l'affût du moindre corps qui s'est affaibli, voici venu le temps où on les revoit traîner par ici en clan. En mettant en formation, toujours bien définis les dents. Dehors, affamés, prêts à combler l'appétit grisant. Ils ont depuis que l'hiver a posé son nid, un drôle de sentiment a envahi tous les gens du pays prier. Et que personne ne sorte dehors quand le soir est tombé. N'amusez pas la mort, en coup sera vous retrouver. Au-delà du décor, le tableau n'est pas étranger. Vous le connaissez bien, mes frères, ils reviennent chaque année y aller. Et que chacun ne rentre chez lui sans une torche allumée. Afin que je puisse le voir du haut de mon clocher. Je ne suis que le père, l'enfant du pays, le curé. Mais je ne laisserai pas faire les bêtes s'amuser du berger. Pardonnez mes offenses, moi qui n'ai jamais écouté la moindre différence pour mieux vous condamner. Pardonnez ce silence, ces mots que je n'ai pas comptés. Et si bien la violence, elle ne fait que passer. Souvent, quand je pense à mes oyers, à notre communauté, je n'ai que des sentiments de bonheur et d'amitié. Moi qui n'ai jamais eu vent de grands pêcheurs égarés, même les courants n'ont pas suffi à me les éloigner. Ave Marie, que chacun de nous par ton esprit soit béni. Que le vilain comprenne bien qu'il n'est pas ici chez lui. Qu'il rappelle ses chiens, sa meute, son malheur, son envie. Sous la protection de ses saints, ce village n'en est pas maudit. Alors n'ayez pas peur, mes amis, de ces loups errants, ces rodents de la nuit venus dévorer nos enfants. Si le danger existait de la colline qu'il descend, profitant de ces temps si tristes, ainsi seront les mécréants. Pardonnez mes offenses, moi qui n'ai jamais écouté la moindre différence pour mieux vous condamner. Pardonnez ce silence, ces mots que je n'ai pas comptés. Et si bien la violence, elle ne fait que passer. Bien sûr, la nuit a pris dans ses bras le village puis est passé. Elle a tourné la page sur un soir d'hiver et glacé. À deux pas du rivage, le bruit des hommes est fatigué. Les bateaux et leur équipage venaient tout juste de rentrer. Ils ont pris la rue principale tout en braillant très fort. Y a-t-il personne de matinal ici dans ce vieux port? Les rires fusaient, les blagues résonnaient fort dans ce décor. Mais arrivé à la grande place, tout s'arrêta net. Et alors, ils virent les enfants sur le côté en train de pleurer. Les femmes agenouillées sur le parvis et apeurées. Devant un corps sans vie complètement déchiqueté, son serment dans la main écrit, ainsi nous quitta le curé. Pardon.